Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere kucke mer eis haut un, wéi een e Rendez-vous mécht. An da weisen ech iech den Exercice. Hei ass en. Voilà. Wéi ass déi richteg Reiefolleg? An dat ass en Exercice aus dem Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch, Lektioun 4, A1. An d'Steffi huet eis erëm gehollef. Villmools Merci, Steffi. Sou ass dat alles schéin grouss. An do hutt der elo verschidden Textblosen an déi musse mer elo an déi richteg Reiefolleg setzen. A mat wat fänke mer dann un? Probéiere mer mol heimadder. Madame Ries, gitt Dir haut den Owend mat een huelen? Een huele goen, dat ass normalerweis dann op eng Terrass goen oder an e Bistro an eppes Klenges drénken. An dann. Wéini? Also mol eng gutt Fro, eng gutt, jo, eng gutt Géigefro. Wéini? An dann seet deen aneren, Um 6 Auer, direkt no der Aarbecht. An dann hei. Dat ass eng gutt Iddi. Wie geet mat? Ähm, ja, dann d'Äntwert. Den Här Schaul, d'Madame Funck an nach e puer Leit aus engem anere Service. An dann, Wuer gitt Dir dann? Wuer, ja, dat ass eng Bewegung. Wouhinner gitt Dir dann? An da seet den A, An d'Brasserie hei um Eck, au coin. An da seet de B, Oh, flott, bis herno dann. An dann erëm den A, Bis herno. Sou, da sinn ech selwer gespaant. Do kinnt een et och anescht maachen, he? Dofir kucken ech emol, wat d'Steffi do agestallt huet. Eent, zwee, dräi. Oh, do ass awer vill falsch. Da probéiere mer nach eng Kéier. Also, Madame Ries, gitt Dir haut den Owend mat een huelen? Kann een och esou maachen. Dat ass eng gutt Iddi. Wie geet mat? An dann den Här Schaul, d'Madame Funck an nach e puer Leit aus engem anere Service. Okay. An dann. Wuer gitt Dir dann? An d'Brasserie hei um Eck. Wéini? Um 6 Auer direkt no der Aarbecht. Oh flott, bis herno dann. Bis herno. Allez, zweete Versuch. Oh boah, genial, wonnerbar, alles richteg. Also A, B, dann erëm A, B an dann erëm, ja ech muss, ech kann lo net, ähm, ja, wou gitt Dir dann? A, B an dann hei äh, wéini, sou an dann sou. Ass vläicht e bësse méi lieserlech esou. Madame Ries, gitt Dir haut den Owend mat een huelen? Dat ass eng gutt Iddi. Wie geet mat? Den Här Schaul, d'Madame Funck an nach e puer Leit aus engem anere Service. Wou gitt Dir dann? An d'Brasserie hei um Eck. Wéini? Um 6 Auer, direkt no der Aarbecht, no dach Aarbecht, après le travail. Oh, flott, bis herno dann, à plus, bis herno, à tout de suite, jo. Bis herno oder à plus tard, jo wahrscheinlech à plus tard. An dann, jo, hu mer scho verbessert, ass alles gréng. Da ginn ech hannescht an den Haaptmenü an ech soen dem Merci Steffi fir Necki Är villmools Merci. Opmierksamkeet. Ech weisen iech Bis nach hoffentlech geschwënn. meng Au revoir. Kontaktadressen. Nach vill méi sou Übunge fannt der op exercice.lu, grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook, op YouTube. An déi Bicher mat deenen ech schaffen, Wärmtabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. An da kritt de Banannejupp nach eng gedickst. Sou, ciao, dat war et. Villmools Merci, bis geschwënn eng Kéier. Äddi. Jo, a vergiesst net, iech op mäin Youtube-Kanal ze abonéieren. Ciao, Äddi.